Serem ya lihat kutu kucing sebanyak ini. Kira-kira mereka bahaya nggak ya buat manusia? Kutu kucing bisa aja gigit manusia dan bikin gantal sebentar, tapi mereka nggak bisa hidup apalagi berkembang biak di kepala atau tubuh kita. Studi di Journal of Medical Entomology bilang kutu ini spesifik buat kucing dan anjing aja, sedangkan manusia cuma korban nyasar aja. Tapi tetap buat kucing kutu itu berbahaya dan harus diobatin biar sehat dan nyaman. Sekarang udah tahu kan soal kutu kucing? Share biar yang lain tahu dan gak panik.